Ruɔ̱n 2022, ruɔ̱n 2023 ɛmɛ, ca puɔ̱ny tin kɔn wä na rɛc kɛ kɛ ca kɛ nuŋ yɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛn walɛ. Kɛn gaat duël gɔ̱r in kɔn ti ci nyuur kä class 12, cɛ tuɔk ɛn ɣöö ci gua̱a̱th da̱a̱n ɛn ca puɔ̱nynikiɛn ca ka̱n thi̱n kiɛ nɛy ti kɔn bä kä university, ca jɛ rialikä ɛn tämɛ. Kɛ kɛn kɔr tha̱a̱ŋ ti ɛn tämɛ bia puɔ̱ny tin kɔn tin wä na rɛc kɛ kɛ university, bia kɛ jek, mi ji̱ ram kɛl mi tekä ɣöö kɛn in kɔn bä kä university, go̱rɛ nɔ ji̱n bi puɔ̱ny ɛn da̱a̱n wä na rɛc kɛ jɛ. Kä natural wä na rɛc kɛ puɔ̱ny mi cuɔp kɛ 65. Kä social ɛ puɔ̱ny mi cuɔp kɛ 98 ɛ wä. Ɛ mi ji̱ ram mi ŋäcɛ ɣöö ti kä natural bi cu ŋa̱c ɣöö mi ti kɛ puɔ̱ny mi cuɔp 65 ɛ wä nhiam, ci wä kä university in gua̱a̱th ɛmɔ. Kä mi ji̱ ram ti kä social kä ci puɔ̱ny mi cuɔp kɛ 80 ci cop ɛ wä nhiam, ci cop ji̱ ram ɛmɔ, congratulations.